สวัสดีครับทุกๆคนนะครับวันนี้เราอยู่กับคุณไทอังนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในแคนาดานะครับในเมืองออตตาวาของ Algonquin College นะครับ Algonquin College เป็น Public College นะครับที่เราสามารถไปเรียนได้ตั้งแต่ระดับ Diploma Bachelor Degree นะครับรวมจนถึงหลักสูตร Graduate Certificate กันซึ่งเรียนจบแล้วเนี่ยเราสามารถขอ PGWP เพื่อการทำงานหลังเรียนจบในแคนาดาซึ่งเป็นช่องทางให้เราจะสามารถสมัครขอสถานะเป็น PR หรือผู้พักอาศัยถาวรในประเทศแคนาดาสำหรับการอยู่แคนาดาระยะยาวได้นะครับทีนี้วันนี้หัวข้อที่เราจะมาคุยกันเนี่ยเราจะโฟกัสกันในส่วนของหลักสูตรการเรียนนะครับสำหรับนักเรียนที่เป็น mature student หมายความว่านักเรียนที่โตขึ้นมานะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเรามีป.ตรีจากไทยแล้วมีประสบการณ์ทำงานแล้วด้วยหรือว่าบางคนเนี่ยมีทั้งป.ตรีป.โทและประสบการณ์ทำงานนะครับเรามีตัวเลือกการเรียนอะไรบ้างในแคนาดาที่เราจะนำเสนอนะครับซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติจากคุณไทอังนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ของวิทยาลัยซึ่งเขาเป็น RCIC ด้วยนะครับ RCIC ย่อมาจาก Regulated Canadian Immigration Consultant ซึ่งคนที่มีไลเซนส์ตรงนี้เขาสามารถที่จะให้คำแนะนำเรื่องของ permit ต่างๆรวมถึงเรื่องของวีซ่าในประเทศแคนาดาได้นะครับซึ่งเราจะเริ่มต้น presentation กันและในช่วงท้ายเนี่ยผมจะหยุดบันทึกการอัดนะครับแล้วก็ใครที่มีคำถามสามารถถามตอบกันได้ในช่วงแบบนะครับแล้วก็ขออนุญาตแนะนำอีกครั้งหนึ่งเผื่อใครยังไม่เคยเข้าร่วมงานสัมมนากับเรามาก่อนผมชื่อกันนะครับดูแลก็เป็นการ The KPG Overseas นะครับปัจจุบันเราก็แนะนำเรื่องของการเรียนต่อแคนาดานะครับซึ่งเราก็บริการตั้งแต่แนะนำเรื่องหลักสูตรการสมัครเรียนให้คำแนะนำเรื่องของการเตรียมสมัครวีซ่ารวมถึงช่วยรีวิวได้นะครับแล้วก็ใครที่จะไปเรียนนะครับอยากให้คำแนะนำก่อนเดินทางต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างเราก็มีแนะนำนะครับ All right, let's get started. สวัสดีค่ะ Hello everyone. My name is Hayang. I'm working at Algonquin College. I'm so sorry I don't speak I don't speak Thai. So at some point, KorPunGun will need to help me with the translation in case you don't understand me and you have question I don't understand. So thank you very much, KorPung and KPG for organizing this. Today I would like to introduce to you an opportunity for you to study in Ottawa as a major student. So I'm not sure how many of you just graduated from university, from high school, but the focus of the presentation today is for major students, which means that for someone who already have a bachelor degree, someone who has been working for a few years, and now you are looking for more opportunities. Some of you might be married with some children. Some of you are still single, but the focus is for those who already have a bachelor degree and some work experience. So it is not the same with someone who just graduated from high school. It is a little bit different. But if in the group today, if some of you just graduated from high school and still want to study in Ottawa, please contact KorPung or myself, and then we should be able to suggest a program that is suitable for you. So first and foremost, why many international students choose to study in Canada? You know that for the past few years, the past almost 10 years, hundreds of thousands of international students have chosen Canada to study every year. Canada is now top one, top two, like in the top 5 destination for international students. And why students choose Canada for their study? There are many good reasons. Some of the reasons might be similar with other countries, such as we have a very high quality education system. We have a high quality of life. If you look at rankings, Canada normally stand on top of the world in terms of quality of life. A little bit different with others. The living cost in Canada is not that crazy. So it can be one of the lowest. It might be the lowest, the country with the lowest cost for international students among English-speaking countries. Speaking about the life in Canada, it's very welcoming, multicultural, and you feel
that you can be home. You can make Canada your home. You can be successful in this country, and you don't feel that you are visiting. This is a very important sentiment because it make you feel that you want to make a long life plan in Canada, and you feel confident in doing so, which make you even more successful. Kanpong, do you want to do the translation, or you can do it done after each slide? I'm going to do this right now. ก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาแล้วก็มองหาแคนาดาเป็นประเทศที่จะไปเรียนต่อใช่ไหมครับก็อาจจะขอเริ่มต้นจากการที่ว่าแคนาดาเนี่ยมีความน่าสนใจอย่างไรนะครับเรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องของคุณภาพการศึกษานะครับเราจบจากแคนาดามาโดยเฉพาะถ้าเป็น Public College หรือ Public University เนี่ยระวังใจได้เลยเรื่องของมาตรฐานแล้วก็การได้รับการยอมรับเรื่องของหลักสูตรแล้วก็ใบจบการศึกษาที่เราได้มานะครับแล้วก็คุณภาพชีวิตในแคนาดาเนี่ยแคนาดาก็มักจะได้จัดแรงค์นะครับถูกจัดลำดับให้อยู่ในลำดับต้นๆของโลกเรื่องของคุณภาพชีวิตนะครับอย่างที่เราอาจจะเคยเห็นกันเรื่องของสวัสดิการด้านการศึกษาการรักษาพยาบาลนะครับรวมถึงเรื่องสภาพเขาเรียกว่าความบริสุทธิ์ทางอากาศอะไรนะครับที่เราจะได้รับนะครับในประเทศแคนาดาแล้วเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับที่อยู่ในอัตราที่ค่อนข้าง affordable เปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักในการไปศึกษาต่อนะครับเรื่องของความปลอดภัยนะครับการเป็นประเทศที่ต้อนรับคนต่างชาติเนี่ยก็ welcoming มากๆนะครับเป็นประเทศที่ multicultural นะครับหมายความว่ามีคนที่เป็นบุคคลที่อพยพไปตั้งรกรากไปใช้ชีวิตที่นู่นที่มีความหลากหลายทางเชื้อชาติสัญชาติเนี่ยค่อนข้างสูงดังนั้นเราไปเราก็จะไม่ได้รู้สึกแปลกแยกซะทีเดียวนะครับแล้วก็แคนาดาเปิดให้เราทำงานระหว่างเรียนได้สัปดาห์ละ20ชั่วโมงเมื่อเราเรียน academic โปรแกรมหมายความว่าไม่ใช่เรียนปรับภาษานะครับแล้วก็ปิดเทอมเนี่ยเราสามารถทำ full time ได้นะครับแล้วก็เรียนจบแล้วเราสามารถขอใบอนุญาตทำงานหลังเรียนจบได้ตรงนี้เดี๋ยวให้อันเขาน่าจะพูดต่อครับThere are three additional features that Canada attracts international students. That is the ability to work when you are studying, 20 hours per week when you are studying, and full time during schedule break. You might have heard that Canada has lifted the 20-hour limit for international students, but that would not apply if you just apply and come to Canada right now. It's only applied for those who are already in Canada with a valid study permit prior to October 7. And the next thing is the ability to obtain a PGWP after you graduate, like graduation work permit. You graduate and you can obtain up to 3 years work permit to work in Canada and gain experience. And during that 3 years, maybe you would meet the requirements to become a permanent resident. Immigration permanent residency is one of the most attractive feature of Canada that attract international students to Canada. ครับต่อเนื่องจากเรื่องของการทำงานที่เราทำงานได้สัปดาห์ละ10ชั่วโมงระหว่างเรียนแล้วก็ full time ได้ช่วงเบรกหรือช่วงที่เว้นว่างระหว่างเทอมนะครับที่เราไม่ได้เรียนเนี่ยสำหรับการเรียน academic โปรแกรมนะไม่รวมเรียนภาษานะครับยังมีเรื่องของการทำงานหลังเรียนจบที่เรียกว่า PGWP หรือ Post Graduation Work Permit เนี่ยที่ให้เราทำงานหลังเรียนจบได้สูงสุดถึง3 ปีซึ่งนำไปสู่โอกาสในการขอ PR นะครับ Permanent Residency นะครับซึ่งการที่เราไปเรียนเนี่ยเดี๋ยวจะมีอีกสไลด์นึงพูดถึงระยะเวลาในการขอ PGWP แต่ว่าแคนาดามีความต้องการคนที่จะไปอยู่นะครับแล้วก็ทำงานที่นู่นเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับดังนั้นเนี่ยมีโอกาสมากๆสำหรับใครที่ต้องการที่จะไปทำงานหลังเรียนจบแล้วก็รวมถึงการหาถิ่นฐานสำหรับการพักอาศัยถาวรนะครับ So I would like to speak a little bit about PGWP because that is almost guaranteed. It's up to you that you will get PGWP or not. It doesn't, nothing else that is needed outside from the self. The duration of PGWP will depend on the length of the program. So if the program is under 8 months, you are not eligible. If the program is from 8 months to 2 years, then you are eligible for the duration of the PGWP would be the same as the duration of the program.
The PGWP would be 3 years if your program of study is 2 years or more. Or the program is 2 years but is compressed or accelerated into 3 semesters or less. Or you complete 1 year program and another 1 year program. So as long as you graduate after 2 years of study, then you would be eligible for 3-year work permit. So for graduate students at Algonquin College, many of you would study 1 year program and then another 1 year program, and then you graduate, and then you would get 3-year work permit. One important thing for PGWP is that it is only issued once per lifetime. So if you already receive it at any point in your life, you will not receive it again. So some of you might want to have the plan to study for 1 year and get the PGWP for 1 year, and then you are not able to obtain PR status yet, and then you come back to school and do another program. Then for the second program, separated from the first one, you will not be eligible for PGWP. So you have to be very mindful about planning all of those studies. I would recommend study 2 programs and then got a PGWP. Then you can plan about PR after that. So there would be many of you wondering how international students can become a permanent resident. On the screen, you will see the major way, the most popular way for international students to become a PR. So in Canada, if you want to live in Canada for a long time, you apply and you become a permanent resident first. Then after a few years of living in Canada, you meet the other requirements, and then you can become citizens. You don't apply to become citizen right away. So it is 2 steps, and you apply for permanent residencies. And as a PR, you have all the economic and social benefit as a citizen. You just do not have the right to vote and to be elected. So political right, you do not have the same thing, the same right as a citizen, but otherwise you are almost the same with them. So the main way for you to become a PR in Canada is through express entry. And under express entry, there would be 3 categories: federal skilled worker, federal skilled trade, and Canadian experience class. I have highlighted Canadian experience class because that is the most popular among international students. You come to Canada to study, you got 3-year PGWP, and during that 3 years, you obtain at least 1 year of professional work experience. Then you would be eligible under Canadian experience class. So this is 1 step. You are eligible for CEC. However, whether you are invited to apply for PR, it will depend on few other features, such as your age, your education, the work experience, the language capacity. So it has more requirements than PGWP. Many students would apply under PNP, like provincial nomination, and most of these programs will require you to have a job offer from an employer. So it is more difficult to get, but it is another way. And of course, some people would get married to Canadian or PR, and then they would be become a PR as well. But that is another thing. It's so there is not a way for you to do that, right? As a mature student, you already have a bachelor degree and some work experience. So some of you might be eligible under federal skilled worker program as well. So you might want to go to internet and do calculation to see how many points you are having now without a Canadian education, and then you can redo it again. Like imagine 3 years from now, how many more points you will get if you study in Canada.
So the points will be different after you study in Canada, but also the opportunity to apply under CEC is something else because the points for CEC is normally much lower than the points for federal scale worker. During the past few years, Canada has given a lot of opportunity and special programs to change status of international student graduate into PR. Just a few days ago, immigration minister has announced Canada's immigration plan for the next 3 years, and every year we will be accepting close to 500,000 PR into the country. This is about 20% increase of the target over the past few years, which means that we have a very ambitious target in accepting more international students. Looking at numbers, you will have to remember that in Canada, there are only 355 million people. So every year, Canada will be accepting more than 1.3% of our population. Every 100 people will be accepting another person. So it's very ambitious target, and it means that there would be a lot more opportunity for international student graduate. I will let you do translation, Campbell. Yeah, sure. I will not. I will just focus on this part. ก็สำหรับการเรียนใน Public College นะครับอย่าง Algonquin College เนี่ยถ้าเราเรียนดิโพลมา2 ปีเราก็จบขอ PGWP ได้สูงสุดถึง3 ปีแต่ถ้าเกิดเราไปเรียน Graduate Certificate นะครับส่วนใน Graduate Certificate เป็นหลักสูตร1 ปีเราสามารถเรียน Graduate Certificate 1 ปี 1 หลักสูตรแล้วก็ลง Graduate Certificate ที่2อีก1 ปีรวมกัน2 หลักสูตรเนี่ยโดยใช้เวลาเรียน2 ปีการศึกษาจบแล้วเราสามารถสมัครขอ PGWP ได้สูงสุดถึง3 ปีนะครับซึ่ง PGWP เนี่ยขอได้แค่ครั้งเดียวนะครับในชีวิตดังนั้นถ้าเราอยากมีโอกาสที่จะทำงานได้ยาวแล้วก็make sure เราจะสมัครขอ PR ในภายหลังได้เนี่ยก็แนะนำว่าให้เรียนนะครับอย่างน้อย2 ปีนะครับเพื่อที่จะมีโอกาสขอ PGWP ที่ระยะเวลาสูงสุดถึง3 ปีนะครับแล้วก็การที่เราจะเรียนแล้วเป็น1+1เนี่ยก็ต้องเรียนให้ต่อเนื่องกันนะครับแล้วก็ในสถาบันเดียวกันนะครับโอเค let's go to the next slide แล้วก็สำหรับการสมัครเป็น PR เนี่ยจริงๆมันมีExpress Entry นะครับเป็นล่มใหญ่ๆแล้วกันนะใน Express Entry มันก็มีแบ่งนะ Federal Skill Worker Federal Skill Trade Canadian Experience Class นะครับ Canadian Experience Class เนี่ยเป็นโปรแกรมที่ได้รับความนิยมมากที่สุดสำหรับนักเรียนต่างชาติเพราะมันเปิดขึ้นมารองรับนักเรียนต่างชาติที่ไปเรียนแล้วก็ทำงานเป็นถือ PGWP เพื่อทำงานในแคนาดาหลังเรียนจบนะครับก็จะนิยมสมัครอันนี้กันนะครับซึ่งการสมัครอันนี้นะครับเวลาที่เราสมัครเนี่ยมันก็จะแข่งขันกันโดยที่ดูจาก1คืออายุของเรายิ่งอายุน้อยเราก็ยิ่งได้คะแนนมาก2นะครับถ้าเรามีผลภาษานะครับสูงเราก็ยิ่งได้คะแนนมาก3ก็คือดูวุฒิการศึกษาสมมติว่าเราเรียนจบป.ตรีจากไทยไปแล้วก็ใช้วุฒิป.ตรีได้นะครับแต่วุฒิป.ตรีที่เราจบจากไทยกับวุฒิป.ตรีที่ได้ในแคนาดาคะแนนอาจจะไม่เท่ากันแต่เราก็จะมีประสบการณ์การทำงานนะครับก็คือประสบการณ์การทำงานในแคนาดานั่นเองหลังจากเรียนจบซึ่งก็จะเพิ่มคะแนนให้เหมือนกันนะครับนอกจากนี้มันก็มีรายละเอียดปลีกย่อยอื่นๆที่จะช่วยให้เราเพิ่มคะแนนได้นะครับแต่ว่าอันนี้คือ Canadian Experience Class นะครับก็คือสามารถนักเรียนที่ทำงานหลังเรียนจบช่วงที่ถือ PGWP ส่วนใหญ่ก็จะสมัครอันนี้กันนะครับแต่นอกเหนือจากนี้มันก็จะมีโปรแกรมอื่นๆเช่นโปรแกรมของจังหวัดนะครับPNP โปรแกรมอะไรอย่างเงี้ยนะครับพวกนี้เป็นโปรแกรมที่หลายครั้งนะครับอาจจะต้องมีบางครั้งนะครับอาจจะต้องมีออฟเฟอร์จากผู้ว่าจ้างก่อนถึงจะสมัครได้นะครับแต่ก็รายละเอียดของแต่ละโปรแกรมอาจจะแตกต่างกันนะครับทีนี้เราสมัครPR เนี่ยเราได้ PR แล้วนะครับถ้าเกิดใครอยากจะได้ Citizen นะครับหลังจากที่เราถือ PR ตามระยะเวลาที่กำหนดเราก็จะสามารถสมัครเป็น Citizen หรือเป็นพลเมืองของแคนาดาได้นะครับPR Citizen นะครับมีสิทธิ์เหมือนกันทุกอย่างยกเว้นแค่อย่างเดียวก็คือ political right นะครับ political right รวมถึงอะไรบ้างการไปโหวตเลือกตั้งนะครับกับการลงเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งนะครับถ้าเราเป็น PR เนี่ยเราไม่สามารถที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งหรือไปโหวตการเลือกตั้งของแคนาดาได้แต่เรามีสิทธิ์ทุกอย่างนะครับ social benefit economic benefit ต่างๆเหมือนกับ citizen เลยนะครับถ้าเราถือ PR ในแคนาดานะครับแล้วก็เรื่องของ
แผนของแคนาดานะครับในช่วง 2-3 ปีข้างหน้าเนี่ยรัฐมนตรีด้านที่เขาดูแลเรื่อง immigration ของแคนาดาเนี่ยมีแผนที่จะรับคนที่มาเป็น PR เพิ่มขึ้นอย่างน้อยปีละ 500,000 คนนะครับซึ่งเป็นเป้าหมายที่เพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้าปีละประมาณ 20% ดังนั้นเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นว่าแคนาดามีความต้องการในการที่จะให้คนไปอยู่ทำงานที่นู่นนะครับค่อนข้างมากขึ้นแล้วก็ช่องทางหนึ่งที่ได้รับความนิยมแล้วก็เพิ่มคะแนนให้เราได้เป็นความเป็นไปได้ให้เราได้เนี่ยก็คือเรื่องของการไปเรียนจบแล้วก็ทำงานแล้วก็สมัครเป็น PR นะครับ Okay, so now I would like to introduce to you Ottawa, the beautiful capital city of Canada, where I have chosen to live since I moved to Canada 7 years ago. Where is Ottawa in the map of Canada? You know, Canada is the second biggest country in the world, and there are 10 provinces and 3 territories in Canada, all huge territories, all huge land. In the provinces of Ontario, there are 2 key important cities. Toronto is the biggest city in Canada, and Ottawa is the capital, all located in the province of Ontario. From Bangkok to Ottawa, you will have to take a flight to somewhere in Asia. Hopefully, after the new direct flight, and then it will be direct to Canada. But for now, you have to transit into one city in Asia, and then to either Vancouver or Toronto, and then to Ottawa. It's about 4 hours, 4.5 hours from Vancouver to Ottawa by flight. From 1 hour from Toronto by flight. You can drive between Ottawa and Toronto about 4 hours. So that is the location of Ottawa. It's very convenient for you to go from Ottawa to Toronto and Montreal. So we are kind of in between. Ottawa is in Ontario, but there is also another part of Quebec, which join Ottawa and make it national capital region, which are partially Ontario and partially Quebec, and that make national NCR, national capital region, a big and prosperous city. And I'm going to show you one video about Ottawa so you can have an idea about the city.
เป็นบรรยากาศเมืองออตตาวานะครับก็ออตตาวาอยู่ในรัฐออนทาริโอนะครับแล้วก็เมืองที่ใกล้ที่สุดก็ที่เมืองใหญ่ที่ใกล้ที่สุดที่เราอาจจะคุ้นเคยกันก็คือโตรอนโตนะครับแต่ว่าเราบินจากไทยไปเนี่ยเราก็จะปัจจุบันนะครับลงแวนคูเวอร์หรือโตรอนโตกันเป็นเมืองแรกเราก็จะรับ study permit ที่นั่นนะครับหลังจากนั้นก็จะไปต่อที่ออตตาวาถ้าเราลงที่แวนคูเวอร์ก็บินประมาณ4 ชั่วโมง4 ชั่วโมงครึ่งเลยครับโตรอนโตก็จะใกล้กว่าหน่อยนะครับแต่ว่าเริ่มต้นธันวานี้จนถึงช่วงเมษายนนะครับแอร์แคนาดาจะมีไฟล์บินตรงจากกรุงเทพไปแวนคูเวอร์นะครับก็หวังว่ามันจะเปิดไปต่อได้เรื่อยๆแล้วก็อาจจะทำให้การเดินทางไปเนี่ยง่ายขึ้นนะครับ So there are a lot of good things to say about Algonquin College, about Ottawa first. So number one, it is the fourth biggest city in Ottawa, in Canada, about 1.3 million in the national capital region, both Ottawa and Gatineau. And it is considered the best city in Canada according to Money Sense. They compare the value for money when you live in different countries, in different cities. And for Ottawa, you will have the best quality of life with the same budget compared with other cities in Canada. Compared with other Z7 capitals, Ottawa is the most affordable as well. And among all other cities in Canada, Ottawa is the most educated city. About more than 60% of the people who are working in Ottawa already have a post-secondary education. Ottawa is also one of Canada's most important technology hub. We have the most engineer and scientists per capita among all other cities in Canada, and the second highest in North America. It is a city full of cultural and sportive activity and festival all year round. So you and your friend, the family, and children will have many activities to join from January to December. We have a bus system that connects all the neighborhoods, and we have diverse communities and which make it easy for you to access international ingredients to make Thai food, for example. So it's very comprehensive city, not as crazy as as Bangkok in terms of the number of people. It's much quieter, but it's big and it's very beautiful and peaceful. But it still give you a lot of opportunity to enjoy life and to join activity to see people. ครับพูดถึงเรื่องของ benefit ของการไปเรียนที่ออตตาวาก่อนนะครับคือออตตาวาเนี่ยเป็นเมืองที่ใหญ่เป็นลำดับที่4นะครับในแคนาดาถ้าเทียบตามจำนวนประชากรนะครับแล้วก็ดูเรื่องของการที่เรามีงบประมาณในอัตราเดียวกันนะครับกับเมืองอื่นๆในแคนาดาเนี่ยออตตาวานะครับเป็นเมืองที่เราสามารถประหยัดเงินได้มากที่สุดนะครับกับการที่ใช้จ่ายในอัตราสำหรับสิ่งที่ใกล้เคียงกันในเมืองต่างๆนะครับออตตาวาก็จะช่วยประหยัดได้นะครับแล้วก็เทียบกับแคปิตอลหรือเมืองหลวงของประเทศในกลุ่ม G7 เนี่ยออตตาวาเป็นเมืองหลวงของประเทศแคนาดาที่อยู่ในกลุ่ม G7 ที่มีค่าครองชีพที่ถูกที่สุดนะครับแล้วก็ในเมืองออตตาวาเนี่ยประชากรกว่า 61% ที่ทำงานอยู่ในออตตาวาเนี่ยมีวุฒิการศึกษาที่สูงกว่าม.ปลายก็ซึ่งเป็นอัตราที่สูงที่สุดในแคนาดานะครับคือ 61% เลยนะครับแล้วก็อุตสาหกรรมด้านเทคโนโลยีก็เป็นอุตสาหกรรมที่สำคัญนะครับในออตตาวานะครับสำหรับแคนาดานะครับแล้วก็เป็นเมืองที่มีกิจกรรมต่างๆตลอดทั้งปีนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าร้อนหรือหน้าหนาวแล้วก็สปริงหรือฟอลนะครับซึ่งไปอยู่นู่นเนี่ยเราปรับตัวกับกิจกรรมทางนู้นได้เราก็จะไม่เหงาแน่นอนนะครับแล้วก็มีระบบขนส่งสาธารณะที่เชื่อมเรากับจุดต่างๆให้โดยการที่เราสามารถจะเดินทางด้วยรถขนส่งสาธารณะได้ครับ So there are benefits for you to study in Canada and Ottawa in particular as a major student. Your spouse, husband or wife can obtain an open work permit to work full-time when you are studying. The children from 4 to 18 can attend public school free of charge.
no spouse, because they have the authorization to work full-time when you are studying, they might obtain enough work experience and they can apply for Canadian permanent residence under express entry even before you finish your program. And I already mentioned the quality of life according to Money Sense, that Ottawa is the best city for people, but it's also the best city for newcomers. If you talk about those services and the support that the city has for newcomers. Newcomer here means new immigrants, people moving from other cities. And it is especially good for people with children. That was why I chose Ottawa for my own family when we immigrated to Canada from Vietnam 7 years ago. And I never regret this because there are so many things we can do as a family in Ottawa. ครับพูดถึงสำหรับกลุ่มที่เป็นกลุ่มที่โตขึ้นมาหน่อยนะครับโดยเฉพาะจากไทยแล้วมีวุฒิป.ตรีแล้วโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเรามีคู่ชีวิตนะครับหรือคู่สมรสนะครับจะแต่งงานหรือยังไม่แต่งก็ได้นะครับคู่สมรสหรือคู่ชีวิตเราเนี่ยสามารถที่จะติดตามไปทำงานด้วยOpen Work Permit ตามระยะเวลาเรียนของเราได้ถ้าผู้เรียนนะครับเรียน Academic Program แล้วนะครับจะผู้ติดตามที่เป็น Spouse หรือ Common Law เนี่ยจะสามารถขอ Open Work Permit ได้นะครับแต่ถ้าเกิดมีลูกเนี่ยนะครับลูกสามารถที่ในช่วงวัยของ 4-18 ปีสามารถเข้าเรียนโรงเรียนรัฐนะครับได้โดยที่ไม่ต้องเสียค่าเล่าเรียนนะครับแล้วก็ถ้าเรามีผู้ติดตามไปที่เป็นคู่สมรสหรือคู่ชีวิตเนี่ยโดยที่เขาไปทำงานด้วย Open Work Permit เขาอาจจะมีประสบการณ์ทำงานนะครับที่สามารถสมัครขอ PR ได้ก่อนที่ผู้เรียนเนี่ยเรียนจบก็เป็นไปได้นะครับแล้วก็ออตตาวานะครับขึ้นชื่อเรื่องของการเป็นเมืองที่ต้อนรับบุคคลที่ไปเริ่มต้นใช้ชีวิตใหม่สำหรับในแคนาดานะครับเป็นเมืองลำดับต้นๆนะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเรามีลูกนะครับAnd now I would come to Algonquin College. So I will show you a video of the college first, and then I will speak about the college in a minute. เดี๋ยวเราดูวิดีโอแนะนำวิทยาลัยกันก่อนที่เราจะมาพูดถึงตัววิทยาลัยแล้วก็โปรแกรมการเรียนกันครับ Someone once said, if you're not riding the wave of change, you'll find yourself beneath it. To that we say, you should be riding waves. You should be embracing change. Maybe it's art, technology, or both at the same time. Maybe it's the food we indulge in, the music we dance to, or those we care for. Maybe it's a feeling in your heart that won't stop. It's an idea in your head that won't go away, no matter the change. Big, small, a dream, or very real. If you embrace it, it'll change your life. Here and now. So briefly about Algonquin College, we are the only English-speaking public college in Ottawa. So if you plan to study in Ottawa at the college, then it's Algonquin College. There are two other major institutions, which is Carleton University and University of Ottawa. But the opportunity for major students over there might be much more limited. So mostly I would say Ottawa, Algonquin College, and vice versa. We have more than 180 programs to offer to international students. For graduate students, we have about 50 programs. I will speak in details about those programs later. In general, we have about 23,000 students. Among those, about 4,000 international. We offer programs through which help you to obtain industry skills through work placement, field work, co-op, and applied research, which means that you will have opportunity to work when you are studying and obtain work experience while during the program. We also offer modern facility and technologies, which is
almost the same with what you are, what the industry is using outside of the college. So when you graduate, you are ready to work, and there is no other training needed for you to do the job. We have a very dedicated team to support international students, and we offer French courses at the same fee as domestic students for international students if you are registered in our full-time program. ครับก็สำหรับ Algonquin College นะครับก็จะมีจุดเด่นๆอย่างนี้นะครับเรื่องที่หนึ่งก็คือเป็นวิทยาของรัฐแห่งเดียวนะครับที่สอนหลักสูตรเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับในเมืองออตตาวานะครับแล้วก็เรียนจบแล้วขอ PGWP ได้นะครับมีหลักสูตรการเรียนให้เลือกนะครับมากกว่า180โปรแกรมนะครับสำหรับนักเรียนที่จบม.ปลายแล้วหรือจบมหาวิทยาลัยแล้วนะครับก็มีหลักสูตรต่างๆให้เลือกนะครับปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมดอยู่ประมาณ 23,000 คนแล้วก็ประมาณ 4,000 คนนะครับเป็นนักเรียนต่างชาตินะครับดังนั้น majority หรือส่วนใหญ่ก็จะเป็น local student นะครับแล้วก็หลักสูตรการเรียนต่างๆที่Algonquinเปิดสอนเนี่ยเป็นหลักสูตรที่มีส่วนของการทำงานเนี่ยฝึกงานจริงนะครับในสถานที่ทำงานจริงเนี่ยให้เราได้เข้าร่วมนะครับแล้วก็หลักสูตรมันก็ออกแบบมาให้เราพร้อมที่จะจบแล้วไปทำงานนะครับตัวอุปกรณ์การเรียนหรือ facility นะครับเครื่องมือที่เราใช้เนี่ยก็เป็นอุปกรณ์การเรียนเครื่องมือที่สถานที่ทำงานหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราเรียนใช้อยู่เป็นปัจจุบันนั้นเราจบไปแล้วเราก็จะมีความพร้อมในการทำงานนะครับแล้วก็มีทีมที่จะพร้อมซัพพอร์ตนักเรียนต่างชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนนะครับเรื่องของกิจกรรมเรื่องของส่วนของการต่อ study permit การขอ open work permit หรือรวมถึงเรื่องต่างๆเจ้าหน้าที่ของ Algonquin ก็พร้อมซัพพอร์ตเรานะครับ So here are the kind of programs that we are offering at Algonquin College. So if you graduate from high school, you can choose 1-year program, 2 years program, 3-year program, or a bachelor degree program for 4 years. If you already graduate from universities, you can attend our graduate certificate programs. Many of you, after you graduate from university in Thailand, you might think about what you want to do next, and you would think about master programs. In Canada, you don't have to go to master program only. You have a choice to do graduate certificate programs. And what are these programs? Graduate certificate programs are programs designed for people with a degree or a college diploma already. They might have some work experience, which means that you are not just graduate from high school. You already have some education, you already have some work experience, and now you want to study something else to improve yourselves, to learn more advanced skills in your career, or to learn something that is in the career but something slightly new and different, which will help you advance in the career, which help you promote in a different position. So this kind of program are quite popular in Canada for people who already graduate from university or colleges. You will come to work for some time, and then you want to upgrade yourself. You want to change your career. This is where you go and obtain another credential. This also applies to international students. Attending a master program at university is a lot more competitive. It costs a lot more. It's normally like 2 or 3 times more expensive than a graduate certificate program. And it may be not easy for you to get a job with a master degree because you are too advanced, like you are overqualified for many entry-level jobs, which is more popular among international graduates. So not many of international students will be able to go for a master degree program. That's why graduate certificate is a very good choice for international students who already have a degree and now they want to upgrade their credential. ครับอันนี้ก็มาถึงส่วนที่เราตั้งไว้ว่าเป็นท็อปิกของงานนี้นะว่าสำหรับคนที่จบป.ตรีแล้วนะครับในไทยแล้วอยากไปเรียนต่อนะครับจำเป็นต้องต่อป.โทไหมคือจริงๆแล้วจะต่อป.โทก็สามารถที่จะต่อได้นะครับแต่ในแคนาดาเนี่ยจะมีสิ่งที่เราเรียกว่า graduate certificate ด้วยนะครับ graduate certificate เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ Algonquin College มีเปิดสอน
บางหลักสูตรก็จะเป็นหลักสูตร2 ปีบางหลักสูตรก็จะเป็น1 ปีนะครับแต่อย่างที่บอกก็คือถ้าเป็นหลักสูตร1 ปีนะเราสามารถเรียน1+1ก็คือหลักสูตรที่1 1 ปีหลักสูตรที่2 2 ปีหลักสูตรที่1หลักสูตรที่2หลักสูตรที่2อีก1 ปีเนี่ย2หลักสูตรรวมกันจบแล้วเราขอ PGWP ก็มีสิทธิ์ขอ PGWP ได้สูงสุดถึง3 ปีเช่นเดียวกันนะครับ Graduate Certificate กับ Master Degree ต่างกันตรงที่ Graduate Certificate นะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นหลักสูตรที่สอนสกิลนะครับที่เฉพาะทางให้เราได้ไปทำงานในตำแหน่งนั้นๆที่เราสนใจได้นะครับใครที่อยากทำงานเฉพาะทางในด้านบางด้านนะครับแล้วมีวุฒิป.ตรีอยู่แล้วใน Graduate Certificate ก็จะตอบโจทย์เราตรงที่ในหลักสูตร1 ปีหรือ2 ปีที่เราจะเรียนเนี่ยมันก็จะเทรนความรู้กับทักษะที่ตรงกับตำแหน่งงานที่เราต้องการไปทำให้ได้ให้เราพร้อมที่จะไปทำงานเลยนะครับ Master Degree เนี่ยมันอาจจะโฟกัสมันอาจจะมีองค์ประกอบของการเรียนในส่วนของทฤษฎีการค้นคว้าวิจัยนะครับซึ่งมันก็ที่ให้อังบอกก็คืออาจจะทำให้เรา over qualify คืออาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เราในการที่จะไปทำงานในตำแหน่งที่มันเป็น entry level job นะครับเพื่อที่จะหางานทำได้ง่ายหลังเรียนจบนะครับดังนั้น Graduate Certificate นะครับมันก็จะcareer training ให้เราจบไปหางานทำหลังเรียนจบได้ตรงกว่า Master Degree นะครับแล้วก็เงื่อนไขการสมัครเข้าเรียนใน Graduate Certificate นะครับส่วนใหญ่นะครับจะไม่ค่อยได้ดูนะครับว่าเราจบป.ตรีด้านไหนมานะครับแล้วแต่หลักสูตรนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ดูแล้วก็จะไม่ได้ดู GPA นะครับว่าต้อง 3.0 หรือ 3.5 บวกนะครับในขณะที่ป.โทเนี่ยหลายๆครั้งจะมี requirement ว่าอาจจะต้องมี GPA ป.ตรี 3.0 บวกนะครับอาจจะต้องมีประสบการณ์ทำงานนะครับหรือว่าอาจจะต้องเรียนสาขาที่เกี่ยวข้องมา Master Degree อาจจะ strict มากกว่าหรือมีรายละเอียดเรื่องพวกนี้มากกว่าในขณะที่ Graduate Certificate จะเปิดมากกว่านะครับในเรื่องของการสมัครเข้าเรียนหลักๆก็คือดูว่าเราจบป.ตรีแล้วนะครับถ้าเรียนจากไทยเนาะหรือแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือมีผลสอบภาษาที่ถึงเกณฑ์นะครับสำหรับการเข้าเรียน Graduate Certificate ครับ So many of you would be wondering about the language requirements for our programs. So we accept IELTS, TOEFL, and Duolingo, Cambridge, Pearson. So basically, there are 2 levels of language requirements. The equivalence of IELTS 6.0 for most diploma programs, and 6.5 in IELTS with health-related program, communication program, or graduate certificate program. So because you are looking at graduate certificate programs, we require 6.5 IELTS or 88 TOEFL or 115 points in Duolingo English test. We also offer EAP programs for people who do not meet the English requirements, or you can also attend some pathway program with our language partners. Notably, I mentioned ILAC, CLLC, ILLC. I would like to emphasize on one option that you can do with ILAC is the online program that you can do from Thailand before you go to Algonquin College, and we accept that online credential as well. ครับสำหรับเรื่องของเงื่อนไขหลักสูตรเงื่อนไขภาษาอังกฤษในการเข้าเรียนนะครับด้านซ้ายมือเราจะเห็นว่าเป็น Certificate Diploma Advanced Diploma อันนั้นจะเป็นสำหรับหลักสูตรระดับ Certificate Diploma Advanced Diploma ที่เป็นระดับป.ตรีหรือต่ำกว่าป.ตรีนะครับตัวโทษทีครับที่เป็นระดับที่ต่ำกว่าป.ตรีนะครับด้านล่างสุดลงมาเนี่ยเราจะเห็นว่ามันเป็น Degree Graduate Certificate อันนี้ก็คือสำหรับหลักสูตรป.ตรี Algonquin College มีเปิดสอนหลักสูตรป.ตรีด้วยนะครับหลากหลายหลักสูตรมากๆนะครับแต่ว่าที่เราคุยกันในวันนี้หลักๆก็คือ Graduate Certificate นะครับก็จะอยู่ในแถวล่างสุดนะครับถ้าเราจะสอบ IELTS เนี่ยเราสอบต้องใช้คะแนนสอบ overall 6.5 แต่คะแนนแต่ละด้านไม่ต่ำกว่า 6.0 นะครับหรือตัวเลือกหนึ่งที่ปัจจุบันเป็นที่นิยมมากขึ้นก็คือใช้ Duolingo English Test นะครับสอบออนไลน์ที่บ้านได้นะครับโดยที่คะแนน overall ต้องไม่ต่ำกว่า 115 นะครับแล้วก็ด้าน literacy จะต้องไม่ต่ำกว่า 115 กับ production ต้องไม่ต่ำกว่า 90 นะครับทีถ้าเกิดใครสอบ IELTS หรือ TOEFL แล้วนะครับแล้วผลภาษายังไม่ถึงเกณฑ์นี่คือเกณฑ์ที่ต้องใช้นี่คือที่เราได้นะครับ gap ที่มันต่างกันเนี่ยสามารถส่งผลภาษาที่เรามีนะครับมาให้ทางกบันการเช็คได้นะครับว่าถ้าจะไปเรียนภาษาต้องเรียนนานแค่ไหนนะครับซึ่งตัวเลือกหนึ่งนะครับที่สามารถเรียนได้นอกจากการไปเรียนภาษากับที่ Algonquin College แล้วเนี่ยก็คือเรียน IELTS ได้นะครับ ILAC นะครับปัจจุบันมีโปรแกรมเปิดสอนออนไลน์นะครับชื่อ ILAC Kids ที่
เราสามารถเทียบระดับภาษาให้ได้ว่าจะต้องเรียนนานแค่ไหนโดยที่อยู่ที่ไทยเราก็เรียนนะครับเรียนออนไลน์ผ่าน Zoom เราลงเรียนจบนะครับเราก็ใช้ผลจบภาษาเนี่ยแทน IELTS ที่ต้องใช้ในการที่จะเข้าเรียนได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าโปรแกรมที่เราจะเรียนที่ Algonquin College เนี่ยมันไม่ได้เป็น highly competitive โปรแกรมเราสามารถที่จะสมัคร conditional admission เพื่อจองที่นั่งในเทอมที่เราจะเรียนไว้ก่อนได้นะครับแล้วเราโดยที่ใช้หลักฐานการลงเรียนภาษาเนาะเรียนภาษาจบปุ๊บเราก็ยื่นวีซ่าเพื่อไปเรียนที่ Algonquin ในเทอมที่ต้องการที่ได้ offer มาเพื่อไปเรียนได้ครับWe have 10 school and institute and 3 campuses in Ottawa. We also have 2 new campuses in Toronto, in North York and Mississauga through our partner institution. I would like to focus on some graduate programs in some of our schools in Ottawa right today. In the School of Advanced Technology, we have many programs in the IT fields that you can apply. So most of these programs would be applicable for those who already have a degree in information system or environment. So for example, if you have a degree in computer science, software engineering, you can consider our program such as artificial intelligence software development. This is a new program starting last year. We have a business intelligence system infrastructure for those who want to apply IT in business field. We have cloud development and operation. This is also a new program starting this year. Cyber security analysis, new program starting last year. We have environment management and assessment. Have 2 intakes per year. We have geographic information system, regulatory affairs, science, and technical writer. So most of these programs are applicable for IT professional. You will learn, these are on very hot programs. So one of the, once you graduate, there will be a lot of opportunity for you in Ottawa. I already mentioned that Ottawa is one of the very important technology hub for Canada. I want to add that IT is the most popular sector in Ottawa, and it employs about 11% of our workforce in Ottawa, which means you will see every 10 people, there will be one person working in IT. So there will be a lot of opportunity for those who are working in this sector. ครับก็งานวันนี้นะครับเราจะคุยกันในส่วนของหลักสูตรที่เป็นระดับ graduate certificate นะครับจริงๆ Algonquin College มีหลักสูตรอื่นๆเปิดสอนอีกมากมายแต่ว่าจะพูดถึง graduate certificate ในแต่ละคณะแล้วกันนะครับ school นี่ขอเรียกว่าคณะนะครับนี่เป็นคณะด้าน advanced technology นะครับอย่างที่ให้อังบอกไปเลยอันนี้ก็จะเป็น list ของหลักสูตรที่Algonquin เปิดสอนในคณะนี้นะครับมีตั้งแต่ artificial intelligence software development ใครอยากเรียนเรื่องของการพัฒนาซอฟต์แวร์ AI นะครับเรื่องของbusiness intelligence system นะครับโครงสร้างธุรกิจโครงสร้างของระบบการจัดการธุรกิจนะครับหรือว่าตัว cloud development operation เรื่องของความมั่นคงปลอดภัยทาง cyber security นะครับเรื่องของการวิเคราะห์การจัดการสิ่งแวดล้อมนะครับ geographic information system regulatory affairs science อันนี้ใครที่มี background ด้านเกี่ยวข้องกับเรื่องของเภสัชมาว่าอาจจะเป็นตัวเรื่องที่น่าสนใจ technical writer นะครับพวกนี้เป็นงานที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์และ IT นะครับที่มีความต้องการสูงมากๆหลังการเรียนจบโดยเฉพาะในออตตาวานะครับงานเหล่านี้นะครับในออตตาวาเนี่ยเกี่ยวข้องกับ IT เนี่ยว่าจ้างคนที่อยู่ในออตตาวาเนี่ย10% 11% ของคนทั้งหมดที่ทำงานอยู่ในออตตาวานะเรียกได้ว่าทุกๆ1คนทุกๆ10คนจะมี1คนในออตตาวาเนี่ยที่เขาทำงานเกี่ยวข้องกับ IT ในออตตาวาละกันนะครับSo I forgot to mention that most of these programs, especially those in IT program, have a co-op options. So the program is only 1 year, but you study 2 semesters on campus and 1 semester doing co-op, which will give you invaluable experience to find a job after you graduate. ครับก็โปรแกรมเหล่านี้นะครับหลายๆโปรแกรมเนี่ยก็จะมีco-op หรือว่าส่วนหนึ่งของ work experience นะครับให้เราได้ไปทำงานอย่างเช่นเรียน2 เทอมทำงาน1 เทอมเนาะเราจบมาเราจะได้
มี connection มีความรู้ในการทำงานจริงเพื่อไปทำงานหลังการเรียนจบได้นะครับ So in our Center of Construction Excellence, we have building automation system operation. It's like building smart homes. We have building information modeling, life cycle management. It's like turning all of the design into 3D model, so you can review it easier and make design more faster. We also have energy management for people who have background in electrical engineering or electricities, and we have green architecture, which would be a good program for someone who have a background in architecture or construction. So these are programs in the Center for Construction Excellence. So if you have a background in civil engineering, in construction, in building science, in architecture, these are the program for you. ถ้าเกิดว่าใครที่มีแบ็กกราวด์ด้านเรื่องของการก่อสร้างนะครับหรือว่าเรื่องของพวกเกี่ยวข้องกับออกแบบอาคารก่อสร้างอาคารอะไรพวกนี้นะครับโปรแกรมเหล่านี้ก็อาจจะเป็นโปรแกรมที่น่าสนใจสำหรับเรานะครับเพราะว่าเป็นโปรแกรมที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางแล้วก็แคนาดาเนี่ยเป็นประเทศที่มีคนอพยพเข้าไปอยู่มากขึ้นเรื่อยๆนะครับตัวเมืองเองนะครับมันก็มีการขยายตัวนะครับดังนั้นมันก็ต้องมีเรื่องของการวางแผนการก่อสร้างที่พักอาคารสำนักงานอะไรอยู่เรื่อยๆนั้นเป็นอีกหนึ่งส่วนอีกหนึ่งอุตสาหกรรมที่มีความต้องการในการทำงานหลังเรียนจบค่อนข้างสูงแล้วก็ในเรื่องของการก่อสร้างนะครับที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของการจัดการพลังงานหรือว่าความยั่งยืนเนี่ยก็เป็นเทรนด์ที่กำลังมาซึ่ง Algonquin College ก็มีโปรแกรมเหล่านี้เปิดสอนเหมือนกันครับIn our school of business, there are a lot more programs. So accounting and financial practice are program for people who want to do more accounting, and it will give you some credit toward your CPA credential. We have a new program for business development and sales. This program is new as of next year. So you can learn more about skill in do BD and sales. We have a new program, 2 years of financial services, Canadian context. So it will be a program focusing on securities, Canadian security system, stock market. We have a program for international, for human resource management and international business management. So this program will, from any background, you can do HRM and IBM. ครับสำหรับด้าน should I do that one? Okay. Let me finish this first. If you have a background in marketing, you can do marketing management, marketing research and analysis. If you want to do in the legal system, if you want to join legal system in Canada, you can do our paralegal program. Paralegal is kind of a junior lawyers. You provide legal aid to people who want to access the legal system in Canada. We have project management program for anyone who want to learn the management skill, and that this program would be applicable for people from any background. We also have another program which is 2 years. It is strategic global business management. This is in general about how to do business internationally. ครับ Can you go back one more slide please? Okay, thank you. สำหรับคณะด้านธุรกิจนะครับก็จะมีโปรแกรมด้าน accounting financial practice นะครับใครที่อยากเรียนแล้วก็ทำงานเกี่ยวข้องกับการบัญชีนะครับจะได้เก็บหน่วยกิตส่วนหนึ่งสำหรับการไปยื่นเป็น CPA นะครับในแคนาดาแล้วก็ business development and sales นะครับถ้าอยากที่เรียนเกี่ยวข้องกับของการพัฒนาธุรกิจแล้วก็การขายนะครับก็จะมีหลักสูตรในเปิดสอนนะครับการบริการด้านการเงินในบริบทของแคนาดานะครับเรื่องของตลาดหุ้นเลยนะครับก็จะอยู่ในส่วนนี้นะครับ HRM นะ Human Resources Management ก็บริหารจัดการทรัพยากรมนุษย์International Business Management นะครับก็เป็นหลักสูตรนึงที่เปิดสอนนะครับ Let's go to the next one แล้วก็หลักสูตรอื่นๆที่เปิดสอนนะครับก็จะมีตัว Marketing Management นะใครที่มีแบ็คกราวด์ด้านMarketing มาแล้วอยากจะเรียนแล้วก็ทำงานต่อในด้าน Marketing Management ก็อาจจะ
เป็นหลักสูตรที่น่าสนใจโดยอาจจะลงคู่กับหลักสูตรที่เป็น Marketing Research and Analysis ก็ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นหลักสูตรละ1 ปีนะครับ Paralegal นะครับใครที่อยากไปทำงานในแวดวงกฎหมายของแคนาดาก็เรียนตัวนี้ได้นะครับ Project Management เนี่ยไม่ว่าจะมีแบ็กกราวด์ด้านไหนมานะครับก็สามารถเรียนได้นะครับเพื่อที่เราอาจจะขึ้นไปสู่ระดับของผู้จัดการโครงการนะครับแล้วก็หลักสูตรที่เป็นหลักสูตร2 ปีในส่วนของธุรกิจเนี่ยก็จะเป็น Strategic Global Business Management นะครับIn our School of Health and Community Studies, there are 2 programs you might want to consider if you have a background in medical. We have a digital health, which is the skill that you want to obtain if you want to work in building the health ecosystem using technology. So it's like managing clinic and hospital using different systems, technologies. And we all have a new program which started a few years ago, therapeutic recreation. This is a new approach in medical treatment. So instead of giving people surgery or medications, we would use recreation as a therapy to treat a different disease or disorder, especially with our people or people with disability. So you will use music, dance, sports, and other activities to help people get over their problems. ครับสำหรับครูที่อยู่ในด้านของสุขภาพแล้วก็บริการชุมชนนะครับก็จะมี Digital Health นะครับใครที่มีแบ็คกราวด์ด้านสุขภาพมานะครับหรือด้านการแพทย์นะครับแล้วอยากเรียนเกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการคลินิกการบริหารจัดการโรงพยาบาลนะครับให้บริการด้านการแพทย์โดยใช้ระบบเทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะครับก็มีหลักสูตรนี้ที่น่าสนใจนะครับ Therapeutic Recreation นะครับก็คือการเอาพวกกิจกรรมต่างๆการร้องเพลงการเต้นการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับมาใช้ในการรักษาโรคต่างๆนะครับผมก็เป็นอีกหลักสูตรหนึ่งที่สามารถเลิกเรียนได้ครับ In our School of Hospitality and Tourism, there are 4 programs that you might want to consider. Event management, which I believe you can apply. It doesn't matter which program you study before at bachelor level. Food and nutrition management with people for people with a background in culinary art, in hospitality, or sometime in food science. We also have a retirement community management and smart business management. So I know that in Canada, people are aging very quickly. Like the population is aging much more than before. We have more older people, so there would be more and more retirement home, retirement communities, and we need the people who have the management skill to run these facilities. And of course, we have smart business management to train people to work in gyms, in recreation center, and only sport facilities. ครับสำหรับโปรแกรมการเรียนที่อยู่ในคณะของ Hospitality กับ Tourism นะครับก็จะมี Event Management นะครับไม่จำเป็นต้องมี background ด้านนี้มาก่อนนะครับก็เรียนได้นะครับการบริหารจัดการงาน event นะครับFood and Nutrition Management นะเรื่องของการบริหารจัดการด้านอาหารนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรเกี่ยวข้องกับการทานแล้วก็เรื่องของอาหารนะครับแล้วก็จะเป็น Retirement Community Management นะครับเรื่องของdemand ในแคนาดาที่เป็นกลุ่มประชากรที่สูงวัยมีมากขึ้นเรื่อยๆเหมือนหลายประเทศรวมถึงประเทศไทยเนอะซึ่งก็จะได้เรียนเกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการชุมชนสำหรับผู้สูงวัยนะครับแล้วก็ Sport Business Management นะครับคือเรื่องของการบริหารจัดการธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการกีฬานะครับIn our School of Media and Design, there are brand management 2-year programs. So this is the third 2-year programs. We have interdisciplinary studies in human-centered design. This is a new approach for design people to start using like design on their design work using human-centered approach.
and it is interdisciplinary studies. We also have interactive media management program for those who want who have some multimedia background or who have experience in doing so. And script writing for people who want to learn how to write script for movies, for videos, and some commercial, for example. ครับในส่วนของคณะด้านมีเดียแล้วก็ดีไซน์นะครับAlgonquinมีเปิดสอน Brand Management นะครับเป็นหลักสูตร2 ปีเนาะแล้วก็ Interdisciplinary Study in Human Centered Design เนี่ยอันนี้จะเป็นหลักสูตรที่เรียนเรื่องของกระบวนการการออกแบบโดยที่เอามนุษย์นะครับเป็นตัวตั้งแล้วกันนะครับก็เป็น approach ใหม่ในการออกแบบที่หลายๆครั้งเราอาจจะได้ยินเกี่ยวข้องกับเรื่องของพวกประสบการณ์ผู้ใช้งานอะไรพวกนี้ครับก็จะเป็นโปรแกรมนี้นะครับแต่อันนี้เป็น Interdisciplinary Study นะครับก็คือเรียนแบบกว้างๆเป็นสหวิชาแล้วก็เอาความรู้หลายๆด้านมาใช้ในการออกแบบโดยที่มีมนุษย์หรือว่าพวกเราเนี่ยเป็นศูนย์กลางในการออกแบบนะครับแล้วก็interactive media management นะครับเรื่องของการบริหารจัดการ interactive media กับ script writing นะครับเรื่องของการเขียนสคริปต์เพื่องานสื่องานโฆษณาหรือเรื่องต่างๆนะครับก็สามารถที่จะเรียนได้นะครับSo we have I already mentioned that we have our EAP program in our language institute. We also have the TESOL program for people who already have a degree. It doesn't matter which skill, which background, which discipline you had in the bachelor degree. You can study to become an English teacher, and then we offer that program. And this is a hybrid program, so you can do it even. We also have the online version of this one, which you can learn from the country. ครับแล้วก็สำหรับส่วนของคณะด้านภาษานะครับคนที่ภาษาไม่ถึงเกณฑ์และอยากไปเรียนภาษากับที่Algonquinก็สามารถไปเรียนได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจทำงานด้านการสอนภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่2นะครับAlgonquin ก็มี graduate certificate ด้าน teacher of English as second language สอนเหมือนกันนะครับก็สามารถไปเรียนตรงนี้ได้สำหรับ academic program เรื่องของการเรียนเพื่อสอนภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่2นะครับSo talking about the finance, our tuition fee range from $16,000 to $22,000 per year. EAP is about $3,700 per level. And the tuition fee already include U-Pass, which is the bus pass for you to go around the city. And we will add the health insurance compulsory to the acceptance. The living expense in Ottawa for one person is about $1,000 per month. And you can work part-time to recover the living expense. So most of the time you would be prepared to pay for tuition fee like from the savings, and you will earn from part-time work to cover the living expense. ครับสำหรับเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับค่าเล่าเรียนของ Algonquin Collegeสำหรับแต่ละหลักสูตรต่อ1ปีการศึกษานะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 16,000 ถึง 22,000 เหรียญอันนี้ขึ้นอยู่กับหลักสูตรที่เราเรียนด้วยนะครับแต่ว่าแบ่งจ่ายเป็นรายเทอมได้นะครับ EAP ฟรีนี่เป็นค่าเรียนหลักสูตรภาษาอังกฤษต่อ1 level นะครับ 3,700 เหรียญถ้าเราไม่ต้องเรียนภาษาอังกฤษก็ข้ามไปได้นะครับ Algonquin College มีลิงก์ให้เราเข้าไปประเมินค่าเรียนได้นะครับอยู่ตรงนี้หรือถ้าเกิดใครสนใจโปรแกรมไหนแล้วอยากรู้ค่าเรียนโปรแกรมไหนไม่เสร็จก็ติดต่อทางKorPunGunมาได้นะครับเป็น LINE Official นะครับ @KorPunGun นะครับเดี๋ยวเราส่งให้นะครับแล้วก็ค่าเรียนส่วนใหญ่จะรวม U-Pass หมายความว่ารวมบัตรเดินโดยสารนะครับรวมประกันสุขภาพที่บังคับใช้นะครับแล้วก็ค่าครองชีพนะครับที่เราอาจจะต้องเผื่อไว้จ่ายเนี่ยในออตโตวาก็อยู่ที่ประมาณ 1,000 เหรียญต่อเดือนนะครับซึ่งเราจะทำงานพาร์ทไทม์ระหว่างเรียนได้โดยที่เราเรียน Academic Program ทำงานพาร์ทไทม์ระหว่างเรียนได้รวมถึงทำงาน full time ได้ในช่วง schedule break เนอะดังนั้นเราก็จะมีเงินเก็บนะครับที่สามารถจะใช้จ่ายในส่วนของค่าครองชีพหรือค่าที่พักของเราได้แต่ค่าเรียนเนี่ยก็จะต้องมีคนสปอนเซอร์โดยจากเงินเก็บที่เรามีอยู่ก่อนแล้วนะครับแล้วก็ปัจจุบันนะครับงานที่นักเรียนส่วนใหญ่ไปทำกันในช่วงที่เรียนเนี่ยก็จะเป็นงานตามร้านอาหารร้านคาเฟ่ทำเป็นแคชเชียร์หรือว่าเป็นเซลล์ในสถานที่ต่างๆนะครับTalking about housing options, we have a resident on campus, which is very nice, very convenient, and it's so close to the college. The fee is a little bit higher, so if you are a single student,
going to Canada to study, then you might want to consider the residence. You can also consider Canada homestay, if, especially if the language is not very good. And you, as most of the time, as graduate students, especially with families, you would be consider living off campus. There would be a housing near the college, and you might want to rent a room in a house, which can cost from $500 to $800 per month, or you can rent an apartment, which would cost about $1,500 for a 2-bedroom apartment. สำหรับเรื่องที่พักนะครับออปชันที่ Algonquin มีเนี่ยก็จะมีหอพักในแคมปัสให้เราได้เลือกพักนะครับไม่ได้บังคับนะครับแต่ก็จะมีแผนให้ด้วยนะครับอะไรก็คือจะเป็นแบบที่ประหยัดที่สุดนะก็คือรวมอาหารให้ Canadian Homestay Network สำหรับใครที่ภาษาจะยังไม่ดีแล้วก็ต้องการประหยัดหน่อยนะครับอาจจะต้องเดินทางแต่ว่าก็จะมีอาหารให้ด้วยนะครับก็จะเป็นhost family คือมีห้องนอนส่วนตัวให้นะครับแล้วก็ full board ก็คือมีอาหารให้3 มื้อ half board ก็คือมี2 มื้อนะครับ then breakfast ก็คือมีให้แค่มื้อเช้านะครับก็สามารถที่จะพักกับโฮสต์ได้นะครับสำหรับchoice ที่2นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครนะครับมีครอบครัวหรือมีคู่สมรสคู่ชีวิตหรือว่าไม่ได้มีก็ตามแต่ไม่อยากใช้หอพักไม่ได้อยากใช้โฮมสเตย์ก็สามารถไปหาที่พักข้างนอกเองได้นะครับ off campus housing ในย่าน Ottawa สำหรับ Algonquin College ก็จะประมาณการไว้ที่$500 ถึง$800ต่อห้องนะครับหรือว่าถ้าอยู่เป็นห้อง2 ห้องนอนก็อยู่ประมาณ$1,500นะครับต่อเดือนนะครับ So as I said, we had a very dedicated team to support international students, and we have a lot of good services for international students, such as our free arrival services. We have a company who will pick you up at the airport, who will support you to find long-term accommodation. They will also help you to open the bank account, getting a SIM card, and buying the first grocery, things like that. And this is free of charge. We also, of course, we offer international student orientation, academic support during the time you're studying, and personal support as well. One thing I want to mention is that we will offer up to 10 hours of free peer tutoring for students who are struggling in your programs. We want you to be successful, so we already have a pool of students who can help you with your program if you are having problems or questions. So you can tell us at the beginning of the semester or program if you find that you might have some problem in passing one course or with some questions, some tests in your programs, then you can let us know, and then we will find someone to help you. ครับสำหรับสิ่งที่ Algonquin มี support นักเรียนต่างชาติเนาะก็จะมีตั้งแต่บริการไปรับจากสนามบินนะครับแล้วก็แนะนำในการหาที่พักที่นักเรียนต้องการหาเองแล้วก็แนะนำการเปิดบัญชีการเปิดซิมการ์ดได้โดยที่ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายนะครับดังนั้นใครที่ไปเริ่มต้นใหม่ไม่เพื่อนไม่มีคนรู้จักก็สามารถที่จะขอความช่วยเหลือคำแนะนำจากวิทยาลัยได้นะครับ International Student Orientation นะครับนั่นก็จะเป็นเรื่องของการแนะนำนักศึกษาใหม่ในการปรับตัวแล้วก็การเรียนที่แคนาดานะครับโดยเฉพาะสำหรับนักเรียนต่างชาตินะครับ Academic Support นั่นก็จะเป็นเรื่องของการเรียนเนาะเราเรียนแล้วเราไม่เข้าใจเนื้อหาวิชาเรียนตรงไหนเนี่ยเขาก็จะมีpeer tutoring ที่เป็นนักเรียนที่มีความเชี่ยวชาญในวิชานั้นๆนะครับมาช่วยติวเตอร์เราให้เป็นพิเศษนะครับนอกเวลาเรียนก็สามารถไป sign up ได้ในทางกลับกันเราเก่งวิชาไหนเราอยากจะได้งานในแคมปัสเราก็สามารถที่จะไปติวเตอร์คนอื่นเราก็ได้ค่าตอบแทนได้นะครับผมนอกเหนือจากตรงนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการให้คำปรึกษาด้านชีวิตด้านเกี่ยวข้องกับสุขภาพต่างๆนะครับคุณก็มีsupport ให้เราเข้าถึงได้สิ่งที่สำคัญก็คือถ้าเรามีปัญหาเราต้องการความช่วยเหลือใดๆเนี่ยก็ควรที่จะไปถามหาหรือขอความช่วยเหลือตั้งแต่เนิ่นๆนะครับอย่ารอให้มันช้าเกินไปจนไม่มีใครช่วยเราได้นะครับ And I think that's about my presentations, and now I'm open for questions. Thank you, Hyan. I will end the recording, then we can do the Q&A.
Thank you